Yvonne Jegede don come out to come write apology letter to Queen May and netizens wey dey para for her. My correct correct people dem, no be small thing o. Hey, I been talk say I go come do reaction today about this Yvonne Jegede dragging draggers. Omo, they don drag her like say tomorrow and next tomorrow no dey. Yesterday evening, throughout, I dey her page, I dey read comments. Na so holy anger dey hold me as I see the way wey people dey provoke for her head. Their provocation dey make my own provocation provoke. My correct correct people dem, no be small thing o. Yvonne Jegede come podcast, come dey carry wetin May pass through after investing how many years in her marriage to compare with Ned Nwoko. Ned Nwoko that Regina Daniel saw that is a polygamist, she still chook head. And you are coming to compare May marriage to Regina Daniel's own, forgetting that Ned Nwoko is a Muslim. So even if you no even preach polygamy to anybody, at least you know that there's that likelihood. But this woman started her home, started building from scratch. At the end of the day, after 17 solid years, man come go announce for Facebook say he don marry another woman after 17 solid years. Ah! She still lose her son on top. Na only heartless human being na im go fit make the kind statement wey Yvonne Jegede make for that podcast, say that you did nothing wrong. Ha! I say, Yvonne, you? Abeg, how many fans wey you get? This lady started acting movies after that Facebook, You Are My African Queen. Since donkeys of years ago, now she begin to dey act movie. You no even get the kind fan base wey Destiny Etiko get. And you dey bold, dey make this kind statement. You wan lose the small fans wey you get? Na wetin I come dey reason. My correct correct people dem, no be small thing o. They don drag her like say tomorrow and next tomorrow no dey. She just did that clout chasing. According to her, she wan promote her movie. The movie sef na one star rating na im the thing get. People don vow say that movie, they no go watch am. Personally, I no get business with that movie. I was so angry yesterday. I bin no even too dey angry, but when I go her page, go dey read comment, dey see the way wey people dey vex, dey see points wey people dey give, dey talk, dey analyze May pain. The thing became fresh again in my head. Omo, chai. Me, I bin know say she go apologize because the heat was too much. The heat was too much. Hey! All right, make una just hear wetin she talk again. Same Yul Edochie. 99% of people that are him on the internet are from second wives and third wives and fourth wives and fifth wives. And sometimes wife that the family does not know about. Let us stop being silly on the internet. I don't see anything he's done wrong, but most of us are from second wives, third wives, fourth wives, wives that their family don't know. These wives that sit there. Why the whisper? Why? When her marriage first end with her husband, the news wey bin dey reign for streets be say she cheated on the husband, allegedly. Yeah, na wetin bin dey reign be that. Say she cheated on the husband. So who knows? With all these things she's saying, many people now dey talk say now wey she don kuku leave marriage, she be like say she be side chick to a married man. That's why she get mouth, dey come dey defend this kind thing. Well, my correct correct people dem, we really don't know, but they say, "Show me your friend, and I'll tell you who you are." So, person wey go take side with some kind people, you go know say that person man na the same gongoro na im carry am now, eh? If Sarah Martins no fit stand the heat, na you go fit stand am? Never see anything. So people enter inbox, so hey, e no end for her comment. Inbox, some people enter. "You are jealous of Queen May, that she just came in and be signing all the deals. Only groundnut oil dey sign. May what happened to Queen May happen to you 1,000 times. So you think say your movie will sell? That's why you mock Queen May. Go and ask Yul, you stupid old fool. By the time we are done with you in this IG, you will never mock your fellow woman." The next person say, "To think that I used to respect you so much, you are a coward. May you labor through your life and another eat it. From today, you will begin to fall. You will fall lower than the ground. Just a little advice. Keep quiet so people will think you have sense in that your empty head. Another say, I hate the fact that you are from Esako. We are not always this senseless. See your wrinkle face and you have the guts to say trash. Madam, you should have respected your old age. Shame on you. Jealousy will buy all you idiot. Another person say, you really need a chill coconut water. Now I saw why you left your husband. Dirty and the ugly bit like you. May Judy happen to your sister. E go happen to her. You think say she no go marry another man? E go happen to her. The next person say, you really need Jesus in your life. You think it's by going around to sleep with married men? Don't worry. Karma will hit you hard. Your son or daughter will experience what Queen May suffered in the hands of that fool. This story no be story wey anybody go tell you o. This story no be dem say, dem say story. This is something that played out in our own very before. And who be the person wey expose himself? Na Yul. He came out proudly, declared say him don born pikin and him don marry the mama. The wife was not aware. The time wey Yul pikin kpai, e never even do one full month, or maybe make I just say e never reach 2 months. That one I know for a fact that it was not up to 2 months. Yul and Judy came online and were dancing and celebrating. Yul declared that very year wey pikin kpai, he say na him be the best year of him life. These are things that Yul himself did. They did a lot of things wey make people heart no sweet with them. And then you come out and say Yul did nothing. I no even fit give point. Go her comment section, go see point by point by point by point by point wey people dey give her. Because of say you dey do something, no mean say that thing dey good. You fit dey waka dey knack married men, rich married men, yes. The ones wey be say if you ask them 1 million, they go give you 20 million. You fit dey waka dey knack all of them. But does that make it right? No. Your mama fit be the fifth wife, or your mama sef fit even be Judy for person marriage. But does that mean that you come or you grow up to support such? No, I said this yesterday. So my correct, correct people dem, I believe say after all the woto woto wey they give Yvonne, no be small woto woto, better one, better one. Yvonne don just spoil herself. She don just spoil herself because this thing wey she come write so, omo, many people come dey see am with another eye. Many people come dey see am like heavy duty runs woman because she's no longer a girl. They come dey see am like heavy duty runs woman. That's why she can come out and support such a thing. I never expected this from Yvonne, I swear. I never ever expected this. That a woman will see another woman's pain and say it is okay. It is well o, she don come out to apologize. Make I read the apology for una o. Say my apology and clarification on the recent podcast interview. Lagos, Nigeria, June 11, 2024. I, Yvonne Jegede, would like to address the concerns and backlash arisen from my recent interview on the Honest Bunch podcast, where I discuss themes related to my latest film on Amazon Prime, A Father's Love. Upon reflecting on the interview, I realized that my words were not articulated in a way that conveyed my true intentions. Hey. And have been misunderstood as insensitive, particularly towards Mrs. May Edochie, a woman who has endured significant pain and hardship occasioned by arranged marriage. I deeply regret that my comments were perceived as adding to her distress. It was never my intention to cause any pain or disrespect. I am truly sorry. My intentions in the interview was to highlight the important societal issues depicted in my film, which tells the story of a man raising four children who are not biologically his own. I was excited to address this societal issue through my film. However, in the process of discussing these themes, my words were misinterpreted. I spoke about my own failed marriage and the struggles of single mothers, aiming to shed light on these challenges. I wanted to clarify that my remark about polygamy were meant to reflect its cultural context and to emphasize that how it is practiced is crucial. My goal was to convey that polygamy is part of our culture, but what matters is how it's approached. Unfortunately, this message was lost in my articulation. I want to stress that my comments were not intended to trivialize the pain of Mrs. May Edochie or any woman going through similar struggles. I do not claim to have advanced knowledge of the personal circumstances between Yul Edochie and his ex-wife. I aimed to communicate that we all make wrong decisions, and sometimes those decisions happens in marriage, and we should do something about them instead of enduring perpetual pain. In doing something about it, some people separate, some divorce, while some seek the help of professionals. I firmly believe that everyone deserves love, attention, and care, most especially women. I apologize if my statement did not effectively convey this sentiment. I am grateful for the opportunity to clarify my intentions and express sincere apology to anyone who was hurt by my words. Thank you for understanding and support. My correct correct people dem, how una see this apology? For me, I no know. I no accept am because you just dey talk this one because people drag you, and you see say many people don unfollow her. Many people are so angry. Some people sef even were saying that they go report her page. Like, people vex, so you need to go her page to understand why she came out to apologize. People provoke. Ah, if you go her page sef, na holy anger go hold you. Holy anger. Because when you go dey read all those comments, people begin to dey analyze May pain afresh. And all wetin people dey talk, na things wey you know say happen, because this thing play for our very before. So e go even hurt you the more. So she's only doing this because people are dragging her. That's the only reason why she's doing this. Not that maybe whatever, I no believe. She said it very loud and clear. Na the dragging now, na im don bring about the apology. I don't know. Or maybe as people come dey give points, she come really see say, "Oh, I was wrong. I shouldn't have said this." You know say sometimes you, I'm not really talking to her, sha. This one I'm just saying generally. Sometimes you fit be heavy runs girl because of say you don dey invested so much into runs. Because of say na wetin you dey practice, na wetin you dey do. You go come dey wan justify and say, "Ah, it's good now, it's good," because of say na wetin you dey inside. No. Because of say you dey do something, no mean say that thing dey right. If another woman do am, na im be say e dey right. It's wrong. What is wrong is wrong. Make we allow our conscience to speak to us. So my correct correct people dem, many people now go dey say, "Ah, this one na certified runs girl o," based on coming to support those kind of things. It is well o, my correct correct people dem. It is well. All right, so make we see fans' reaction after she come out, go apologize. Make we see whether they accept the apology or not. Apology wey go come because of say you don dey get negative reaction, like the dragging now don wan pass power. Is that one an apology? It is well, my correct correct people dem. Make we begin to dey read, you know, see wetin country people talk. First one say, "So anyone wey support Yul and Judy must collect, even Tinubu Yul is supporting, refuse to support Yul. E be like Yul really carry person wife." Then the second say, "Trying to appease her attackers doesn't change her stance. Mentioning Yul Edochie and saying that you don't see anything he has done wrong counters your political correct apology. I dey tell you, na real political. Then the third person say, don't underestimate May Nation. I repeat, don't underestimate May Nation. Well, me, I no join any nation anyway, but I felt the pain. I felt the pain because I know wetin May pass through. Next person say, Yul, people really hate you, sha. Then the second say, it's very hard for anyone to sound smart on this particular podcast. They just have a way of bringing out the one in people. Then the third say, medicine after kpai. Then the fourth say, you wan use Yul issue promote your movie, and you were not wise enough to know where to pitch your tent. Wahala for who no sabi road. Then the last person here say, better for you. In short, make dem ban podcast, cause e dey cast people. The next person say, May Edochie fan base no gree. That woman, eh, I never see anything like this in my life. Her fan base na organic, and they are everywhere like LP fans. Don't play, dem go learn. Aunty dey run kitikiti. They attack her yesterday. She block her page and ran away. At May Edochie, na you do this one, abeg. Which God you dey serve? Then the second say, make government ban podcast. Then the third say, I think this podcast comes with a spirit. People that always go to the podcast like spitting rubbish and saying senseless things and end up regretting at the end. Oh, oh. Movie wey you wan turn back promote, e don come turn another thing. No be small thing o, my correct correct people dem. Person go just sit down decide say na another woman pain na e wan carry promote movie. Imagine May hearing that kind of a thing, that you did nothing wrong. Imagine how she will feel. And wow. All right, so my correct correct people dem, real Angela Okorie too come out come give her woto woto. Una know say Angela and Mercy Johnson, they no dey pass one road at all, at all, at all. And Angela don talk am many times. So as Yvonne now, Mercy Johnson, they come be like five and six. E be like say na wetin make Angela dey vex with Yvonne. So see wetin she write. Failed actress with no pedigree. Person go just open mouth waa, like person wey get diarrhea of the mouth dey insult another woman pain. Like what the F? Na so this idiot and her useless cohort say their mama dey mad just for propaganda o. Well, not every mother is a mother. Not every wife is a wife. Some wives are knives. Yvonne, from that podcast, you showed how low and senseless you are. You know some Nollywood girls are used to becoming second wives from snatching people's husbands. So it's normal to them. Else, how can a woman that sucked her mom bobby for 9 months talk like this? Now you see, writing nonsense episode, numbskull, upon say you don old for Nollywood, you no blow, still no get sense. Abeg shift, make I see human beings. My correct correct people dem, no be small thing o. Yvonne Jegede just go find trouble for herself. They say nyanga dey sleep, trouble go wake am. Na wetin e dey find? Wahala e dey find, wahala e dey find yo. Hey, e say upon say you don tey for Nollywood, you still no blow. Now they talk say Yvonne Jegede na OG for Nollywood. OG, better OG. You see all this their Mercy Johnson, their class. Na there she suppose dey, like she suppose don go far. Her ratings suppose don high. But who knows? Who knows? Because na now she don show her true character. Na now she don show her true character. How can you come out and say you see nothing wrong with what you did? Person wey im son kpai 2 months, e come dey dance, dey do Thanksgiving for social media. Even men sef, dem no support am. Wey be say dem be the same gender. Then you wey be woman, Come dey talk say you see nothing wrong. May God have mercy upon you. May God have mercy upon you. All right, my correct, correct people dem, I don drop my mic loco for here. Una thank you so, so super much for watching. Una continue to dey stay beautiful. Una bye.